che a Cana di Galilea, con il segno dell'acqua trasformata in vino, hai rallegrato gli inizi della vita familiare. Rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne.